Tervist ja tere kuulama järjekordset saadet sarjast investeerimisideede universum, mille toob kuulajateni KPMG Eesti. Mina olen üks saatejuhtidest Hando Sinisalu, minu vastas on teine saatejuht Hanno Lindpere KPMGst. Tere päevast. Ja me oleme täna kahekesi ühe külalise vastu ja külaliseks on Tobias Koch, CGI Eesti juht ja sakslane, eurooplane, Eesti-sakslane. Miks nii palju erinevaid määratlusi, seepärast me räägime täna Saksamaast, me räägime Saksamaa majandusest ja kultuurist ja natukene ajaloost ja poliitikast ka, aga Tobias, kui ma ütlesin sinu kohta sakslane või Eesti-sakslane, et mis määratlus sulle endale kõige paremini sobib? Jah, et ma pean sellega alustama, et ma pean siin kahjuks korrigeerima, sest ma pole CGI Eesti juht, et ma seda igaks juhuks nagu korrigeerin, et ma olen üks meie erijuhtide nagu meeskonnast, et tegelen siis nagu digiriigi teemadega, diginõustamisega. Aga aitäh kutsumast, tore siin olla. Eurooplane, sakslane, eestlane. Ma ei tea, et mulle väga sobib see, et ma olen eurooplane, ma olen erinevates Euroopa riikides elanud. Järjest nagu Saksamaa olen kõige rohkem elanud ja siis Eesti ja siis on Iirimaa ja Taani. Kus ma olen ka üsna palju aega veetnud, et ma arvan, see eurooplane nagu kõleb hästi. Kaua sa Eestis oled olnud või? Ma olen kokku pausidega, olen 10 aastat Eestis elanud. Keel on nagu päris suus või? Kiiresti see tuli? Ja muidu te oleks mind vist kutsunud, on ju. meie saksa keel on oluliselt kehvem kindlasti. Aga öeldakse seda, et eestlased ja sakslased on paljuski meil on palju sarnast, juba kultuuriliselt on ajalugu meid palju sidunud ja ma mäletan nõukogude ajal oli isegi selline väljend, et eestlast defineeriti niimoodi, et eestlane on see, kes viib vene lollust ellu saksa täpsusega. Et see oli selline müüt aga tänapäeval ma arvan, et see kehtib ka täna öeldakse seda, et me armastame ellu viia Euroopa lollust saksa täpsusega. Et kas see saksa täpsuse ülekandumine Eestile või Eesti töökultuurile, et kui palju see sinu kogemuses nagu tõsi on? Mina olen isegi nagu öelnud, et võib-olla nagu eestlased on veel täpsemad kui sakslased. Et muidugi seal on nagu üsna palju nagu erinevusi, aga mul tundub, et eestlased ka püüavad asju nagu väga korrektselt nagu elu viima, nagu kui nad püüavad, kui nad teevad seda, siis aga neil ei ole seda, et seda lausu saam, et midagi peab nagu täiesti nagu valmis olema, vaid see on nagu selline järjepidev nagu töötamine. Nagu Jaapanis siis on. No jah, võib öelda, aga siis nagu seal on ka pragmaatilisust eestlastes, nagu mis mina väga hindan, otsekohesust, et ja mitte liialt nagu asju nagu keeruliseks nagu ajama, aga selles mõttes nagu vahepeal nagu seal on seda täpsust on eestlastel kindlasti, mis iseennast ma arvan ei ole ju halb, et aga ma arvan see on ju nagu hea kvaliteet, mida omata. Et siin täpsus ja et kui võib-olla teise nurga alt vaadata, et mina ütleksin, et see on korra armastus võib-olla, et kui käia siin Eesti väike linnades ringi, et mis see täpne sõna on, et see on tegelikult ka oluline. Et mulle tundub, et meile meeldib kord, mulle endale ka Saksamaa meeldib, ma olen nüüd paar suve seal ringi sõitnud ja et viimati olin Augsburgis, siis sa mäletad, et sa jalutad seal umbes pealelõunal ringi ja eks ole, siis kõik teretavad sind ja kõik on nagu selline. Ma ei tea, kas see on täpsus, eks ole, täpsuse osas jah, sakslased ise teevad ka nalja, aga selline korra armastus või korrastatuse armastus, et süsteemsus, mingi selline. Ma arvan, see süsteemsus on väga õige nagu sõna, et mida siin nagu mängu tuua, et väga nagu süsteemne nagu lähenemine ja mitte mingit nagu usku, et nagu asju võib-olla nagu saavad täiesti nagu valmis, vaid nagu asju nagu valmistamisele nagu peab pidevalt nagu panustama. Aga me räägime täna suuresti majandusest ja Saksamaa majandusel ei lähe väga hästi. Tõsi küll nüüd viimased prognoosid ütlevad, et järgmine aasta äkki siis tuleb 0,9% majanduskasvu juba, mis muidugi
Hiina ja USA-ga võrreldes on ikkagi väga vähe, aga vähemalt mingi selline kõige mustem periood paistab olevat möödas, et neid põhjusi, seletusi, miks Saksamaa majandusel viimasel ajal on halvasti läinud, on palju ja me kindlasti nendest ka räägime, aga ma küsiks sinu arvamust, et mis siis Saksamaal juhtus Saksamaa majandusel? No kindlasti ei ole nagu üks asi, mis on juhtunud, vaid see on nagu erinevate nagu asjade nagu koosmõju, jah. Et kindlasti nagu peab välja tuuma Covidit, koroonakriisi, peab Ukraina sõda või Venemaa sõda Ukrainas nagu mainima ja kõik sellega nagu seonduvalt, et Saksa majandus oli ikka oluliselt nagu just Vene energia eksportidel nagu või importidelt nagu üles ehitatud ja nagu oli selles nagu kasu ja siis pidi nagu järsult siis nagu üle minna alternatiividele. Ja siis ma arvan, meil annab ka tunda, et nagu poliitiliselt on peale pikka Angela Merkeli eesotsa nagu perioodi on siis nagu selline pigem nagu ebastabiilne nagu tunne, et ja mis võib nagu sakslastele kindlasti nagu ebamugav nagu tunduda, et nagu järsult meil on siin nagu mingi periood, kus nagu mingi 5 aasta jooksul meil on nagu teine täiesti täistsugune nagu valitsus. Et ma arvan, see on kindlasti ka faktor, et mida tuleb nagu mängule tuua. Ja ma siin omalt poolt ka, et üks inspiratsioonist on olnud nüüd, siin tuli see aasta välja ka Wolfgang Münchau raamat Kaputt, mida me oleme siin väikse inspiratsioonina kasutanud, aga kui teha teistsugune argument, et loomulikult, et statistika ja kui vaadata, et Tallinnas või Eestis on ka majanduskasv madal, aga kui ringi käia linna peal, siis ei ole sellist tunnet, et meil oleks siin väga suur kriis või inimestel väga halvasti läheks või et kas nüüd ikkagi see jutt, et üks suur majandusteooria on ju selline, et see SKP kasv enam ei kajasta tegeliku heaolu, et näiteks mingid digitaalsed teenused, siis oled ka selle poolel, et me ei suuda seda mõõta. Et kas siis Saksamaal on tõesti, ma olen ise nüüd paar suve ringi sõitnud ja mina ka ei taju, et lähed kusagile Legolandi ja seal on pikk saba ja midagi taolist, et inimesed on jätkuvalt restoranides või kuidagi nii edasi, et sa ei taju nagu, et seal kuidagi asjad oleksid kehvasti, et kas see, et kui sa tooksid teistsuguse argumendi, et kas siis ikka on asjad kehvasti või me pingutame selle nagu halva hinnanguga üle. Ma olen täiesti nõus, et tulebki nagu vaadata, nagu mis see statistika ütleb ja mis nagu majandusteadlased nagu ütlevad, et ma arvan, neil tuleb kindlasti nagu usaldada, nagu seal on kindlasti nagu palju nagu fakteid, mida tuleb nagu arvesse võtta. Ja siis on suur roll on kindlasti nagu meedial, et kui mina ise loen nagu Saksa uudiseid, mis ma nagu pidevalt teen, et ja siis sa loed nagu veel nagu mingist suurest nagu tööstuse harust, suurest nagu autotööstuse nagu firmast, mis on ju nagu kõigi selle nagu alustala nagu ja nende nagu plaanidest nagu kärbida nagu inimesi, nagu töökohti, siis see kindlasti mõjub ju nagu selle nagu narratiivile, nagu mida nagu ühiskonnas on. Samas mina isegi ütleks, et et Eestis on ka palju seda nagu majanduse languse nagu teemaks olnud ja nagu kuidas siis poliitiliselt nagu reageerida, kuidas siis nagu tootlikkust tõsta ja nii edasi. Aga ma isegi ütleks, et võib-olla nagu residendina siin Eestis nagu mul tundub, et seda nagu muutust majanduses on oluliselt nagu tugevamalt nagu tunda just nagu kui sa vaatad nagu nende kasvavate nagu hindade nagu peale, et nagu inflatsiooni, mis on ju siis nagu ikka võrreldes nagu Saksamaaga kõrgemal nagu olnud, et võrreldes, et see on nagu see tundeline ja nagu kus see nagu tõde siis nagu on raske nagu hinnata. Aga selge on see, et suured nagu firmad on pidanud nagu plaani ümber tegema ja siis oma nagu tootmist nagu vaiksemaks nagu muuta või pikas plaanis nagu sellised plaane teha. Et see on ju fakt. Mida inimesed tänaval või mida su sõbrad sugulased ütlevad või et on see selline must masendus või mida siis Saksa meedia või?
eks meedia natuke võimendab ju tavaliselt alati ta negatiivselt üle. Aga see narratiiv on päris hea küsimus, et tegelikult meil Eestis ikkagi on praegu see narratiiv, et meil läheb halvasti. Et see oli omal ajal oli ju see, et ka meedia leidis kõik uudised, kus mis iganes edetabelis meie olime kõrgel kohal alati kajastati. Nüüd on vastupidi, leitakse jälle, me oleme jälle halvemad siin ja seal ja kuidagi õhinaga neid uudiseid kajastatakse, et see tegelikult see narratiiv on päris oluline, et kui me ise ikka väga usume, et meil läheb halvasti, siis tegelikult see hakkab ise ju mina saan aru, et sa oled parem spetsialist, aga ta hakkab sellest pihta, eks ole, et negatiivne uudis müüb paremini. No tegelikult väga hea uudis ka, ega kui kuskil Eesti on mingis maailma edetabelis esikohal, see uudis müüb väga hästi. Kui National Geographic kirjutab, et Eesti on maailma parim loodusturismi sihtkoht, siis kõik meedia ju kajastab seda. Aga samamoodi need negatiivsed, kui öeldakse, et meil on Euroopa kõige kiiremini kasvavad toiduhinnad, siis rõõmuga kõik kirjutavad sellest. Aga see Saksa narratiiv on sarnane, et ka seal on nagu seal, ma ei ütleks, et seal on just, ma arvan, see jah, nagu need hinnad võib-olla ei ole niivõrd fookuses, nagu ma arvan, nad on ikka nagu ka tõusnud, aga nagu aga ma olen küll nagu märganud, et mul on ka jah, nagu hea olukord, et siin nagu kui sakslased tulevad ju palju Eestisse külla, just nagu digiteemadega seoses on ju siin sel aastal on nagu eriti palju nagu väga kõrgetasemelised grupid siin Eestis käinud ja nendega saab siis rääkida, et nii nagu otsustajate kui ka nagu tuttavate hulgas pere on selline, jah, ongi selline kerge nagu masenduse nagu tunne, et nagu kuidagi me kõik saame aru ja ma arvan, seda on selge nagu tunda Saksamaal, kõik saavad aru, et kuidagi midagi ei toimi, et see ei lähe nii sujuvalt, kuidas ta võiks minna nagu ühiskonnas, et ja isegi nagu mõni nagu poliitik, kellega ma olen rääkinud nagu seal on jah, tunda, et neil ilmtingimata ka ei ole nagu vastuseid, et see ongi nagu selline jah, huvitav väljakutseda rohkem nagu olukord hetkel. Kas siis seda võib sõnastada, et see on rohkem mure tuleviku pärast kui oleviku pärast? Nii ja naa, et selles mõttes ma arvan nagu üks keskne, nagu mida ma ei ole mainitud, aga mis on kindlasti nagu hetkel nagu Saksa valitsuses nagu kõrge prioriteediga teema on siis haldus, on ju avalik haldus ja kuidas nagu kodanikud nagu seda oma nagu teenuseid, oma toetusi, oma dokumendid ja nii edasi saavad erinevate nagu riigiasutustest. Et see on midagi nagu mida inimesed nagu tunnevad, et see on liiga keeruline, et seal on selge see, et nagu mingid pikad ootejärjekorrad, mingid nagu pidevad nagu paberimajandused, kus peab nagu pikad vormid nagu täitma, et see ei ole lihtsalt nagu ajakohane, et nagu see moment, kus oleks võinud neid asju nagu elu viia, nagu digitaalsel kujul nagu elu viia, see on kuidagi maha magatud. Et ja seda peab nüüd nagu kiiresti nagu järgi jõudma. See tundub nagu see oleks Eestile ju väga suur võimalus, sa ise ka oled e-riigi teemadega tegev, et kui suurt võimalust sa siin näed, et me saaksime nüüd Saksamaale neid oma lahendusi ja kogemusi müüa, et kui seal suur vajadus on, meil on kogemus, tundub nagu ideaalne kombinatsioon. Ei, 100% ja samas seda huvi e-riigi vastu on juba nagu viimased nagu 10 aastat nagu olnud, et ma mäletan, kui ma Eesti esitluskeskuses töötasin, alustasin 2017, siis juba öeldi mulle, et Angela Merkel käis, ma ei tea, mingi aasta tagasi siin. Ja peaminister ise, nagu Taavi Rõivas, nagu siis rääkis talle nagu siis e-riigist, et sul on tegelikult nagu pidevalt neid kõrgel tasemel otsustajad nagu siin olnud ja Eesti ja Saksamaa kindlasti nagu töötavad nagu oma võimaluste piires nagu nii palju koos, kui üldse saab. Aga see ei ole nii, et sa lähed nagu Eestisse ja siis tuled tagasi nagu selle e-riigiga on ju, et see on ju nagu ajalooliselt nagu kasvanud nagu struktuurid, mida tuleb nagu ümber defineerida või täist nagu alustada. Et see on
jah, kindlasti on siin nagu pööratakse nagu Eesti suunal ja püüakse nagu neid seda kogemust nagu rakendada. Mina isiklikult nagu panustan sellega nagu palju teisi nagu Eestis pingutavad selle nimel. Aga see on jah, et see ei ole niisama lihtne, ma arvan. Jah, saate esimese osa tegime Marko Karpiga, kes on siis olnud Heidelbergis vist juba 90-ndatest elanud ja tema tõi välja, et me keskendume päris palju sarnasustele, aga peaks mõtlema ka erinevuste peale. Üks asi, mis ta ikkagi välja tõi, et Saksamaa on föderaalvabariik, et kui siis siit edasi küsida, et kui me ütleme, et Saksamaal midagi muuta, et minu jaoks on ka segane ja ega Margo oskab ka seda seletada, et mis on siis selle liidumaa kompetents ja mis on siis üldse mida see Merkel seal Berliinis teeb. On seal üldse mingit otsustusõigus? Kas seda digitaliseerimist saaks alustada ka ühest liidumaast, mis oleks ju väiksem ja lihtsam tükk nii-öelda? No selles mõttes nagu ei ole ju nii, et nagu Saksamaa ei püüa nagu selles suunas on ju, et nagu ma ütlesin, nagu praegu nagu valitsuses on üks nagu on esimene digiminister, nagu, kellel on nagu selge nagu digitaliseerimise portfell, kes just nagu fokuseerib nagu administratsiooni nagu digitaliseerimisele. Et ja on igasuguseid nagu initsiatiivid eri nagu liidumaades ja iga liidumaa, oleme ausad, nagu liidumaad omavahel konkureerivad ka, kes on nüüd see nagu eesrindlik nagu digitaliseerija. Et selles mõttes seal on ja siis on keskne selline nagu seadusandlus ka olnud, seda nimetatakse online sugangsgesetz, mis on siis nagu, mis reguleerib, kuidas siis nagu teenuseid nagu pakutakse kodanikule ja see esimene ring on läbi, see läks nii ja naa. Ja nüüd nagu on nagu see teine ring, et jah, aga vastus kindlasti nagu, et Eesti ettevõtted, ma arvan, ka pigem nagu keskenduvad ka praegu nagu pigem nagu liidumaa valitsustele. Ja aga ma tahan ikka aru saada, et mulle ikka meeldib aru saada asjadest, aga mida siis ikkagi liidumaa otsustab ja mida ikkagi seal Berliinis otsustatakse või kus iganes? Oskad seda kuigi lühidalt kokku võtta, et mis see otsustuste ja kompetentside vahe on? Me peame kindlasti ikka välja tooma, et siin ei ole ainult 2 nagu levendid, vaid siin on 3. On ju. Et sul on föderaalvalitsus Berliinis, sul on liidumaade valitsus ja siis sul on omavalitsused ka, kes nagu on 11,000 omavalitsust Saksamaal. See on nagu Eestis vald siis umbes sama. Täpselt. Ja neid on lõppude lõpuks neid, kelle käest või kellega nagu siis see kodanik nagu kõige rohkem nagu kokku puutub, nagu mis puudutab, ma ei tea, nagu prügiveo, mingid parkimisload ja tegelikult ka siin kõik nagu maksuametid on ka nagu siis nagu ma ei tea, liidumaa omad, nagu neid aga nagu et loomulikult sul on nagu föderaalsed nad töötavad ka koos, aga sul on nagu ikka nagu linnade nagu tasemel on sul siis neid maksuametid. Kuidas praegu nagu täpselt see protsess nagu käib, kuidas nagu kes seda täpselt nagu valdab nagu seda maksuameti, ma ei oska praegu nagu välja tuua. Aga selles mõttes nagu föderaalvalitsus on, sisuliselt me oleme, ma arvan, nagu väike EU, Euroopa Liit, et Saksamaal, et ja sul on siis nagu, föderaalvalitsus on ikka nagu kõik nagu välispoliitika, kaitsepoliitika, aga kuidas siis neid föderaalvalitsuse seadusandlus, kuidas seda siis elu viiakse, on siis nagu tihti liidumaadele otsustada, näiteks hariduspoliitika on selged nagu liidumaade oma ja see on ka midagi, milles nad kindlasti ei taha loobuda. Ma omal ajal tegin nalja, et kui ma ise eksportisin Inglismaale, siis seal nagu United Kingdom ja siis tegin nalja, et United Kingdom is not united. Et sul on ka see, et mingi Wales ja Šotimaa, et kui sa jõuad sinna kohale, siis selgub, et sul võib, oleneb muidugi ärist, eks ole, mina olen nagu toiduainete tööstusest tuli välja, et see toiduainete tööstuse regulatsioon oli ka mingite kuidagi Inglismaal 5 või 6 löödud. No ega USA's on ju ka, isegi käibemaks on eri osariikides erinev, et seal on tegelikult ju ka päris suuri erisusi. Kui suures huvitav, ma eelmisel nädalal
kuulsin kõnelemas minister Andres Sutti ja tema tõi sellise huvitava paralleeli, ta ütles, et kui täna peaks Eesti tegema tiigrihüpet ehk seda digitaliseerimist, siis see ei oleks võimalik. Põlva võitleb vastu. ei, GDPR võitleb vastu. GDPR, okei. Ta ütles, et tema point oli see, et GDPR-i tingimustes seda sama teha, mida praegu, näiteks ka see sama asi, et isikukoodi avalikustamine, et see täna ei läheks läbi. Jah, kindlasti, aga samas me oleme siin, kus me praegu nagu oleme, et nagu meil on see Eesti digiriik, mis on ja mis nagu mängib, ma arvan, sellest nagu Euroopas nagu hästi olulist nagu rolli, et nagu olla see teerajaja Euroopa Liidu sees nagu mingi määral, mis puudutab, kuidas nagu üks modernne riik nagu administreeritakse. Sest nagu meil on hetkel siin Eestis nagu tänu selle hüppele, mida on tehtud, ongi nagu siin arutelud, mis on nagu teistele nagu teerajajad, nagu kui me mõtleme nüüd nagu teesintellekti nagu peale ja nii edasi, et Eesti näitab nagu, mis on võimalik. Ja eks peab ka, ja see on siis pigem see, ma arvan, kus nagu Saksamaal on puudust olnud, meil ei ole, Saksamaal ei ole olnud nagu sellist suurejoonilist nagu visiooni, ma arvan nagu pikka aega. Et kuhu Saksamaa nagu, mis Saksamaa tahab nagu suunata siin pikka aega, nagu Saksamaa on nagu väga rahul olnud nagu selle staatusega, mis tal on olnud, et majandus on ilusti kasvanud, aga siis nüüd ongi see punkt, kus kuidagi see visioon on puudu, et ja kus on Angela Merkel võib-olla ka ei ole nagu kõige inspireerivam juhtfiguur olnud. Et aga seda nagu võib-olla, nagu mis on see visioon, mille ümber nagu siis sakslased nagu kuidagi nagu koguvad. Make Germany great again. No, seda püüab nagu seda tegelikult nagu mingi määra nagu püüab nagu praegune nagu kantsler ju tegelikult mingil määra teha, aga ega tal nagu väga nagu tugevad jalad ei ole nagu, et see on, et seal nagu paremapoolselt nagu või nagu see populism ja neofašism, mis seal nagu Saksamaa parlamendis istub, nagu on tal nagu puhub talle nagu näkku, mitte näkku, vaid nagu kuklasse. Et see on üsna suur väljakutse hetkel, jah. Aga kõik ikkagi räägivad ja ega see on ka tõsi, et kui Saksamaa kiirendab oma majanduskasvu ja reforme teeb, et see on kõigile tegelikult Euroopas kasulik, et aga et kuidas sa ise vaataks, et võib-olla on see praktiliselt võimalik või mida tuleks teha või on Merts tundub, et vähemalt, et rahakoti need rauad nagu avas natukene, et 500 sealt paistavad, aga on ta nagu õigel teel või kuidas kas see valmisolek või arusaamine, sa ütlesid, et nagu inimesed on mures, aga mitte liiga palju, et kas see arusaamine, et nüüd on vaja midagi teha, on ikka jõudnud kohale või on praegu ikka pigem see, et ikkagi ei ole veel nagu valus piisavalt? Ei, ma arvan, praegu nagu hakkabki kindlasti nagu tundma andma nagu see valu, et ma arvan iseennast, Saksamaal isegi ei ole nagu rahas nagu probleem, et ma arvan, see on võib-olla pigem nagu see, ma ei tea, nagu on see mõte, et nagu kui mul piisavalt nagu raha on, siis nagu küll need probleemid lähevad nagu ise ära, aga nagu mul tundub, et tegelikult selle on ju nagu proovitud, ma mäletan, et mingid mõned aastad tagasi, võib-olla 5-6 aastat tagasi oli üks suur nagu initsiatiiv, et nagu koolid peaksid nagu moderniseerima ja selleks nagu kulutati meeletult palju raha, nagu anti nagu liidumaadele, et nagu varustada nagu koolid nagu kaasaegsed nagu tehnoloogiaga. Aga minu arust seal nagu tundus see sisuline nagu visioon, nagu mis me tahame sellega nagu saavutada, et seal on pigem see, et nagu me kulutame raha, aga mis sellega nagu, mis on neid valdkonnad, kus me tahame nagu silma paista, nagu mis see raha teeb siis, ma ei tea, autotööstusega, mis see rahastus teeb siis keemia ja ma ei tea, nagu just nagu informatsioonitehnoloogiaga, nagu mis me saavutame sellega, ma arvan. Ühesõnaga, raha puudust ei ole, on pigem ideede puudus praegu.
jah, ma arvan, see kombinatsioon kindlasti, et selles mõttes, kui me vaatame, kuidas nagu see Saksamaa on ju alati see austerity on ju nagu väga kõrge nagu prioriteet olnud, et nagu on terve Euroopa Liit nagu taga jäänud, et nagu hoidku oma eelarvet nagu tasakaalus ja vajaduse nagu tehke nagu selleks nagu kõike, et ta ikka nagu jääks nii nagu tasakaalus, aga et selles mõttes nagu see on ju hetke nagu ka nagu selles mõttes aru saadud, et selles mõttes nagu vahendid nagu võiksid nagu olla, et see ei ole see takistus. Et ja see on ju tegelikult ka otsustatud, et nagu peab tulema suur nagu infrastruktuuri nagu meede, mis toetab seda nagu rohepööret ja nagu siis ja infrastruktuuri, et nagu see oli üks suur nagu selline nagu juhtum, ma ei tea, see on võib-olla nagu sel aastal oli see veel, et üks sild Dresdeni linnas vajus kokku. Ja see on ju nagu selline sümbool nagu Saksamaal, et nagu see nagu kõik see teed tänavaid nagu sellist nagu ehitatud nagu infrastruktuuri, et see on hästi tehtud ja kui siis nagu sellises nagu suures linnas nagu selline oluline nagu liiklus nagu sõlmus nagu vajus kokku, siis oli kesa selline nagu äratundmise hetk, et nagu meil on kiiret nagu vaja nagu midagi teha. Et ja seal on ju, ma ei tea, mis selle suurus nüüd oli mingi 500 miljardit või see 500 jah, vist oli jah, mingi miljardit et ja mis on nüüd nagu arutelul ja siis on nagu nüüd püüakse nagu seal nagu valitsus nagu püüab trikitada, et nagu kui palju nagu sellest rahast tegelikult saab nagu muidu teiste nagu eelarveaukude nagu panna, et nagu katmiseks nagu panna. Et aga see on hästi oluline, et see oleks nagu sihitud investeering, kus on selge nagu mida me sellega nagu saavutame. Aga kui nüüd veel konkreetsemalt ettevõtetest rääkida, siis mulle ausatades nii-öelda top of mind ei meenu ühtegi viimase aja Saksamaa sellist uut ägedat startup ettevõtet, et Saksamaa kuulsad ettevõtted ikkagi on väga pika ajalooga, eks ole. Aga sellist viimase aja... Kas SAP on startup või? No SAP on ikkagi, ta on Saksamaa suurim, ainus Saksa firma, mis on maailma top 20. Aga ma võtan sellist, no tegelikult see COVID-i vaktsiini välja töötab. Ma sain aru, et nad kolisid Inglismaale. Aha, okei. Et see oli nagu viimase aja selline suur innovatsioon, mis tuli Saksamaalt, küll koostöös Pfizeriga, aga siiski. Aga kui sinu käest küsin, nimeta, ma ei tea, 2-3 väga ägedat uut Saksa firmat. Mis on just nagu hiljuti nagu uudistes nagu palju olnud, on üks ettevõte, mille nimi on Black Forest Labs ja nemad teevad siis AI nagu piltide genereerimine ja konkureerivad tegelikult Gemini, Nano, Banana või mis ta on nagu mudeliga. Et see on selline lootus andev juhtum või ettevõte. Ja, Black Forest Labs. Siis mulle ei meenu praegu selle teise ettevõtte nimi praegu. Siis mis hetkel nagu teeb nagu lööb väga kõrged lainet Saksamaal on üks, mis on Lab Coffee vist on selle nimi, et nad on üle nagu Saksamaa nagu kohvikuid avanud just nagu sellise startupliku nagu lähenemisega, et nad pakuvad nagu odavat kohvi ja või mis odavad nagu hea kvaliteediga hea hinnaga kohvi vist nagu mingi 2.50 nagu mis on ju nagu, kõlab ju väga hästi. Peab lennukiga kohale sõitma. Et siis nagu vaadake, nagu tasub siin nagu selle ettevõtte ümber seda arutelu natukene nagu meedias jälgida, sest nagu seal nagu selles arutelus nagu näeb ka natukene nagu sakslaste hoiak või mitte sakslaste, aga mõni sakslase nagu hoiak just innovatsiooni osas, et nagu, et sul on
väga tugev civil society nagu, kus võetakse nagu väga palju sõna, kus inimesed on enesekindlad ja nagu räägivad nagu, mis neile meeldib, mis neile ei meeldi. Ja siis ma arvan, see ei ole ka alati nagu kõige lihtsam seal nagu uute ideedega nagu läbi lüüa. Et me just see nagu muutuste eluviinine või väljamõtlemine ei ole võib-olla nagu meie kõige nagu tugevam külg. Jah, aga siis tulekski võib-olla juurde tagasi, et siin üks raamatuväide on ka selline, et Saksamaal on ju ülimalt tugev või maailma kõige parem traditsioon asjade inseneridest. Kui me ütleme keemiatööstuse või ütleme, et sellised mehaanika või autod kõik, eks ole, ja siis ta toob ka välja, et jah, et ja võib-olla ühe riigi, Saksa-suguses riigis ei saagi panustada siis tehnoloogia inseneride peale, et vähe neid, ütleme, et programmeerijaid ja neid. Siis üks jällegi suur lähenemine ütleb, et nagunii kõik see tööstus peaks Euroopasse tagasi tulema. Et see on suur küsimus, et kas see on siis selline struktuurne probleem, et põhimõtteline probleem või lihtsalt ajaprobleem, et sellel hetkel, kui nüüd jällegi Hiinas, eks ole, see kõik asjade tegemine otsa saab, siis võib-olla järgmine 10 on jälle väga hea Saksamaa jaoks. Et ootame natukene, kui see Hiina haip üle läheb ja siis on vaja hakata taas Euroopas tootma autosid ja külmkappe ja kõike muud. Või et see küsimuse sisu on ka see, et sa ise küll tehnoloogia poole peal, et aga kuidas sa siis näed, et kas Saksamaa peaks kusagile panustama või piisaks isegi sellest asjade tegemisest? Ei, kindlasti peab nagu mingi määra nagu ennast nagu uuesti leiutama, nagu mis see nagu 21. sajandi nagu Saksa nagu, ma ei tea, tugevus on. Et siin on tegelikult nagu on see terve solaarenergia, päiksepaneelide energia, see oli üks nagu suur teema, et seda nagu lükati kaima, aga siis mingi hetk nagu vajutati nagu pidureid. Ja nüüd on Hiina see, kes nagu jookseb nagu teist ära. Viimane suur tehas, kes meil ka läbi pandi kinni Saksamaal, eks ole, viimane suur tootja, kes seal oli, et tegelikult. Ja. Et nagu seal peabki nagu, ma arvan, seda kindlasti, ma väga ei usu, et me enam saame nagu neid asju nagu nii hästi nagu eraldada, et nagu, kas nagu, mis on tootmine, mis on nagu programmeerimine ja mis on, ma ei tea, nagu haldus, et neid asjad ju kõik nagu kuidagi nagu sujuvalt nagu lähevad kokku, nagu, et nagu oskuseid nagu on eriti nüüd nagu tehisintellekti nagu ajal, et nagu kompetentsid nagu inimene peab oskama väga nagu suurt nagu portfell nagu asjadest, et nagu läbi lüüa, ja ma arvan, et nagu seda me võib-olla nagu peaks just Saksamaal nagu ka aina nagu rohkem, aina paremini nagu nägema, kuidas siis nagu tehisintellekti abil seda lisandväärtus nagu erinevates nagu valdkondades nagu tekitada ja leiutada nagu uusi asju, nagu, mis on selle konkreetse pagasi peale nagu tekitanud Saksamaal. Aga Saksamaa ajalugu vaadates on see tsüklilisus ikkagi ju väga tuntav, et on see ütleme, see kõrghetke ja madalhetke amplituud on päris suur, et võib-olla isegi teistel riikidel nii suurt kõikumist. Et meelde tuletada veel siin sajandi vahendusel oli Sic Manno Fiorep ja siis olid need Schröderi reformid tegelikult, mis ta tegi ja muutis selle kõik liberaalsemaks ja siis oli selline 20 aastat kõrgaega, nüüd on jällegi natuke kehvem. Ja et võib-olla tulekski seda kuidagi loomulikult vaadata, et lihtsalt parasjagu on teistsugune kehvad ajad ja Saksamaa ajaloos on ennegi olnud halvad ajad ja alati on jällegi tulnud pärast head ajad, et võib-olla see võtta rahulikult seda. No, ma arvan, aga selleks on ikka nagu ideid vaja, nagu selleks on ikka nagu, mis on nagu Made in Germany 21. nagu sajandil, nagu mis on siis see nagu trademark, nagu, et mis me oskame nagu paremini kui teised või jah. Aga mis te oskate paremini kui teised, et jah, et mis me oskame paremini kui teised. See on, ma arvan, et tegelikult nagu see tugevus,
võikski tegelikult Euroopa Liidus tulla ja Saksamaa rollist Euroopa Liidus, et nagu paremini seda nagu liit nagu kokku tuua ja nagu, et selle ümber nagu visiooni ehitada, kuidas me siis nagu seda Euroopa Liidu nagu suurte nagu võimude vahel nagu positsioneerime ja kuidas me Euroopa Liit, nagu kuidas me mõtleme nagu seda tegelikult kui üks nagu majandusruum, et nagu siin on ju viimati see EU Inc. Nagu teemaks olnud, et kuidas nagu siis Euroopa ülest identiteedi luua, nagu ettevõtted nagu luua, et sa saad nagu ühe ühinguga nagu terves Euroopas nagu toimetada, ilma et sa peaksid nagu eri riikides nagu sina nüüd esindad tehnoloogiasektorit ja su isiklik käitumine ka näitab, et sulle see tegelikult meeldib, aga see suur küsimus on ju see, et et kas Saksamaa ja sakslased on selleks valmis? Jah, no loomulikult mina räägin ainult enda eest, et kui Friedrich Merz oleks siin, siis ta ma ei tea, mis ta ütleks, et jah, no ma arvan, et tegelikult nagu see mastaab ikka nagu Saksamaa saab nagu seal on ikka nagu mingi kriitiline mass nagu on seal olemas, et nagu suuri asju nagu teha. Et siis peab lihtsalt nagu leidma seda nagu asja, mida nagu tuleb siis nagu push ida, et ma arvan kriitilise nagu tähendusega, et ka on kindlasti nagu selle avaliku halduse peale, et kuidas nagu seda paremini nagu toimima panna, et seal on väga palju initsiatiivid, et nagu neid peab nagu nüüd elu viima ja nagu seda, kuidas kodanik nagu kogeb seda riik igapäevaselt, nagu seda peab nagu kuidas, et see usaldus nagu tekiks, nagu tuleks nagu tagasi, et see usku, et meie suudame ka seda nagu teha, nagu ka teised, et nagu Eesti, nagu Taani, nagu Soome, et nagu meie teeme oma asju nagu ka hästi ja et ma arvan, et see on oluline roll, et kuidas nagu kodanikud ja riik nagu. No ma mõtlen ikkagi, et vaatad seda Mercedes autot ja mõtled, et issand jumal, meie suuda Eestis midagi sellist teha, et mida need sakslased põevad ausalt öeldes, et te teete maailma kuradi kõige suurema tehnoloogia või mingeid selliseid, ütleme, et enamus sisseseades tuleb, eks ole, vaatad, et Saksamaalt või Saksamaa ruumist, eks ole, isegi Šveitsis ju öeldakse, et takkierjast, kui nüüd seda laiendada, et Šveits on näiteks üks riik, kus on vist 30% oli nagu tööstus, eks ole, et kui sa vaatad, et Saksamaal ka, et te teete ju väga häid asju, võib-olla ei ole, et siis nagu mõtlegi, et me võiks nagu mures olla, et mis see nagu seensuht või mis see siis ikkagi on, et miks te nii kuidagi pessimistid olete? Ega statistika vist natukene sunnib selleks, et kui võrrelda, siis ma saan aru, et Saksamaa, kui suur majandus võrdleb ennast USA ja Hiina ja võib-olla siis ka Euroopas, ma ei tea, UK või Prantsusmaaga, et siis võiks ju paremini minna, eks ole. No jaa, aga siin on ka suur argument, siis sa saad mõtteid koguda, räägin vahele, aga USA osas öeldakse ka, et ega seal väga paljud need immigrantide töötunnid ei lähe arvesse. Eks ole, kui sa statistikat vaatad, et suur argument on ju see, et USA-s on väga palju parem tootlikkus, aga siis öeldakse, et kas me loome kõik tunnid sisse. Euroopas loetakse kõik tunnid sisse, aga USA-s on ilmselt väga palju tööjõudu, kelle tunnid sinna nagu väljundisse tegelikult sisse ei lähe. Vaatame siis börsil noteeritud ettevõtete tulemusi, et see on nagu teine näitaja, kus ka Saksamaal väga Rheinmetall vist on kõige suurem staar praegu börsil, et jällegi selliseid tehnoloogia staare nagu Nvidia ei ole, et mulle tundub ka, et kõik see ju keemiatööstus ka, et tund aega teed pesupulbrit, tund aega teed lõhkeainet, eks ole, ma saan aru, komponendid, et väga nagu okei ju, eks ole. Kusjuures maailma suurimate ettevõtete topis on väga palju ikkagi neid microchippe või neid tootvaid firmasid, et see ometi võiks olla mingi asi, mis Saksamaale sobib. Et võiks nagu nii-öelda selline tööstusharu, milles praegu. Aga me toetame siin. Nüüd sa pead, oleme su kuradi enesehinnagut kõvasti siin, eks ole 5 minutit üles rääkinud. Meil on ideid, me hakkame pakkuma Saksamaale ideid. Ei, meil on ju siin nagu neid Kaisu uudistes läbi, kuidas Skeleton siis seal nagu Saksamaal nüüd nagu lainet tekib ja mul oli nagu varem selle aasta, mul oli ka nagu võimalus seal nagu nende tehases käia, et see on nagu, see on väga hea näide, ma arvan, nagu, et jah, olgu ta nüüd nagu Eesti
päritoluga ettevõte, aga see on ju ikka nagu Saksamaal nüüd nagu tööandja ja nagu uudse nagu tehnoloogiaga, uudse nagu lähenemisega, nagu mis justkui haakub nagu hästi selle nagu saksa karakteristika, nagu mille ees me Saksamaa nagu tunneme, et selles mõttes kindlasti nagu tuleb nagu seda oskust nagu rakendada, et lihtsalt nagu kõik nagu asjad, mida nagu tänapäeva nagu toodetakse, ilmselt nagu peavad nagu digitaalsed olema, nagu neil peab mingi nagu digitaalne nagu komponent olema, et just nagu see tarkvara komponent, et mis minu asju nagu Skeleton kindlasti nagu mõtleb kaasa, et nagu peab nagu juures olema, et nagu kuidas teeme nagu asju nagu targemaks ja jah. Aga nüüd korra vahetaks teemat ja tuleks alguse juurde tagasi, et üks nagu Margo Karpi nagu peamise argument oli see, et meil on tegelikult sakslastega, me oleme ka olnud Saksa kultuuriruumis väga palju sarnasusi. Aga ta tõi välja selle probleemi, et tegelikult ükski Eesti ettevõte pole, ta on neid palju näinud, et väga nagu Saksamaale pidama jäänud. Nüüd Skeletoni näide on selline, et tal on seal tehas ja see on veel uus. See on veel uus, eks ole, aga et ikkagi tema on näinud, et paljud on tulnud, paljud on läinud, et siis see küsimus, et ikkagi, et mis sinu jaoks need erinevused on? Erinevused? Eestlaste mentaliteedi, mis on eestlaste ja sakslaste vahel erinevused. Miks meil nii raske Saksamaal? Kuidagi Saksamaal ikkagi nagu Saksa turule minna on, jah. No kui me mõtleme nagu nende ettevõtete peale, kes on nagu Saksamaal nagu tekitanud, kui me mõtleme Skeletoni peale, et me näiteks, et see on ikka nagu väga suurejooneline investeering, et seal on nagu suured nagu investorid taga, et ma arvan, et see ei ole niisama lihtne, see ei ole nagu odav nagu Saksamaa nagu endale nagu eri üles ehitada ja järjepidevust on nagu kindlasti vajalik ja see on kindlasti nagu midagi, mis peab nagu lihtsamaks muuta nagu Saksamaal, et sul on kergem, lihtsam nagu mingit nagu Saksamaa eriühengut nagu lahti teha ja kontorid lahti teha ja siis teenuseid nagu pakkuda, et see peab lihtsam olema nagu Saksamaa nagu erikeskkonnas nagu tegutseda. Et jah, et ma arvan seda seda investeerimis nagu valmidust nagu see on üsna nagu suur nagu väljakutse, ma arvan, Eesti ettevõtete jaoks, et ja. Mina olen kuulnud või aru saanud, ma olen siin rääkinud ka päris paljudega ka IT-sektorist. Mulle nagu tundub, et üks probleem on ikkagi see, et loodetakse nagu liiga lihtsasti saada, et see minnakse liiga väikese panusega. Et ma saadan 1 nädal kuus müügimehe sinna, teen mõned kõned ka, ei lähe, hea küll, loobume. Tegelikult see peaks minema ikkagi nii-öelda all in, eks ole, ja võtma suurema riski ja panustama, et see liiga kerge proovimine lihtsalt ei toimi, et kas sa nõustud sellega? Ma nõustun sellega, et kui me siin mõtleme nagu IT-sektori peale, seal on ka mõni ettevõtte nagu, kes on 10 aastat pluss nagu panustanud selle peale, et nagu Saksamaal nagu siis nagu eri teha. Ja ma arvan, seal on nagu just nagu minu valdkondas nagu rääkides nagu, mis on siis digiriik ja digivalitsemine ja nii edasi, et seal on ka nagu mingi määral eestlaste nagu selline teatud nagu ülbust võib-olla, mis ei ole nagu kasulik, et nagu, et sa pead nagu ikka, kui sa tahad nagu Saksamaa läbi lüüa, siis sul on vaja nagu inimestega nagu sama taseme nagu rääkima, et sul võib tunduda, et sa oskad nagu kõike, nagu Eestis oleme ju kõik ära teinud, Eestis on ju kõik valmis, et siis nagu küll me teeme siin ka ära, aga nagu selles mõttes nagu see nõuab nagu süvenemist, et nagu oma valdkonna, oma niši nagu Saksamaa leida ja need inimesed leida, kellega seda koos teha. Ja siis ei tasu ka nagu ära unustada või mainimata, et see saksa keel on ikka nagu hästi oluline, et nagu saksa erikeskkonnas nagu teha. Nii et see võib-olla nagu võib-olla Eesti jaoks ka nagu selline oluline nagu punkt, et nagu just nagu selles, mis see ajastus, mis meil hetkel on, et nagu seda nagu saksa keelt nagu on hästi oluline nagu, või üldse nagu teised Euroopa keeled on hästi olulised,
et nagu Euroopas nagu äri teha, mis on ju aina rohkem. Siis muidugi jah, et mina vaatan, et Lõuna-Saksamaal muidugi räägitakse mingit teist keelt, eks on see ikka saksa keel, et ma see on teise podcasti nagu teema. aga natuke ootame veel ja siis me saame enda esitluse, tegelikult juba täna saame lasta AI-l teha ära, nii et minu nägu ja suu räägib saksa keelt, eks ole. Aga üks moment veel, ma ei tea, kas see sinu hinnangul vastab tõele, on see saksapoolne siis teatud, ütleme, umbusk või üleolek Ida-Euroopa suhtes. Ja ma toon näite ka, et üks IT-firma rääkis mulle, et nende strateegia, kui nad otsivad nagu kontakte Saksamaal, et nad valivad Ida-Euroopa perekonnanimedega inimesi, kuna seal on hästi palju poolakaid ja Tšehhi ja Horvaatia, et nendega on palju lihtsam kohe jutule saada, et nendel ei ole nii suurt seda umbusku või kahtlust, kui sa helistad Eestist, et kas see, et nagu Ida-Euroopa on ikkagi natukene sellise halva mainega, et kas see veel on tõsi? Sa ei pea olema poliitiliselt korrektne. Ei, ma tean jah. Ma hiljuti ka kuulsin, et nagu just nagu midagi saanast on ka nagu Poolast kuulda, et nagu, et Poola ettevõtetel on nagu saanased nagu väljakutsed nagu Saksamaal, et ma kardan küll jah, ja ma arvan, see võib-olla nagu väljendub ka selles, et nagu, et kui palju aega võttis, et nagu Eesti, Läti, Leedu, Poola nagu kuulda võtta, mis seostab siis nagu Vene ohtu, et see on ju tegelikult midagi, mis on nagu kui me teeb 90-ndatest nagu alates nagu püütud nagu siis nagu Saksa poliitikutel nagu öelda, et nagu kuulge nagu sealt nagu meist nagu idapiiri poole pealt nagu ei tule midagi nagu head, et seda jah, aga seda ma arvan, me oleme seda praegu nagu muutmas, et nagu nii Eesti on nagu väga kohal nagu Saksamaal, et nagu Eestit nagu tuntakse, meil on siin neid, see on ju väga lahe, et seal üks nagu liidumaa, see Schleswig-Holstein nagu katsetab praegu X-teed, mis on nagu suur saavutus, et hoiame pööjad, et see läheb kaiku ka ilusti, et ja see Eesti on nagu väga tugeva nagu maine üles ehitanud, et ma arvan, seal on võimalusi palju ja me saame hästi koostööd teha. Ja ma küsiks siit edasi, et kus sa ise kummalt poolt sa oled, et kas sa oled nüüd sellest vanast Saksamaalt või Ida-Saksamaalt? Või ma olen Ida-Berliini sündinud, et ja mu perekond tuleb ka nagu Ida-Berliinist või nagu Ida-Saksamaalt, et ja ma olen nii siis nagu seal elanud ja siis ka nagu Põhja-Saksamaal Kiilis, Kiili ülikoolis olen ja lihtsalt, et see, et kas see nüüd Ida- ja Lääne-Saksamaa on ka, et on ka väide ju see Bonner republiik ja see seniaani pidi olema ja Margo siin ka väitis meil, et tema isegi arvab, et Ida-Saksastega on natukene lihtsam asja ajada, kui ütleme, et seal päris nende selle Bonner republiigi inimestega. Jah, ma arvan, nagu sakslased on üldiselt on väga nagu sellised nagu nad väga uhked inimesed, nad on väga nagu viisakad inimesed, et nagu mis on, mis mulle isiklikult nagu meeldib Eestis on inimesed on väga nagu otsekohased, vahepeal võib see ka valus olla, et nagu nii otsekohased nagu ollakse, aga ja see on eris, ma arvan hästi oluline, et sa kuuled seda inimest, kellega sa räägid, et sa ei tule lihtsalt nagu midagi müüma, vaid sa nagu päriselt nagu püüad nagu inimesest nagu aru saada, sa lähed temaga nagu jutule, et nagu sellega peab arvestama, kui sa nagu Saksamaal tahad nagu läbi lüüa, et sa võtad seda inimest nagu tõsiselt seal, et ta ei ole lihtsalt nagu mingi rahakott. Räägime saate lõpus, meil on ka kultuurisaade natukene, et Saksamaast kui siis suurest kultuuri sellisest mekast või keskusest, et võib-olla siin on hea võimalus nüüd saade läheb eetrisse veel enne jõuluvaheaega, et meil on Saksamaale tegelikult reisimine on suhteliselt lihtne ja ei ole kallis, et võib-olla mõtleks mõned sellised soovitused, kes tahab minna Saksamaale, et kas kellegil on mingi selline hea leid või selline idee,
et mis oleks Saksamaal selline asi, noh talvel muidugi saab suusatada Alpides, aga mida veel, et oskate te välja pakkuda? Ma kindlasti, ma ei ole nüüd nagu väga täpselt nagu kursis, mis kuskil nagu toimub, aga selles mõttes ma kindlasti läheks jõuluturule. Näiteks Berliinis on siis Berliin Mitte on französischer Dom on seal üks nagu väga ilus jõuluturg. Ma kindlasti vaataks nagu, mis neid ooperimajad ja siis nagu muuseumid tegelikult nagu pakuvad. Et see on kindlasti nagu seda küllust nagu Saksamaal on nii palju, et nagu seda tuleb nagu oleks, kui aega on, et siis nagu võib täiesti nagu sinna sukkenduma minna. Hamburgi ooperimajas olete käinud või sinna ei saa vist pilet? Jaa, ma olen mööda jalutanud. Seal on aasta või mitu on järjekord pilet. Pairotisse ka, sest ma just mõtlesin, keegi mu käest hiljuti küsis, et kas ma olen seal käinud, aga no seal pidi olema mitu aastat saba või osaled loosis või midagi. Ma ei ole proovinud hetkel, et aga kindlasti ma kaaluks seda. Ja siis ma tean, et Dresdeni linnas on üks Eesti dramaturg, kes juhib nagu teatrid Dresdeni linnas, et võiks võib-olla seal ka läbi vaadata. Siin ma kohe sekundeeriks, et mina olen nüüd paar suve nagu sõidnud Saksamaal ja ma olen ikka hirmsas vaimustuses, et Dresden on ikkagi ka, et kahju, et sealt on nagu vähe säilinud, aga minu arvates üks maailma kõige ilusamad arhitektuure, siis Lübeckis ma hiljuti sõitsin läbi siin kevade poole, on see Hansaliidu muuseum, mis oli väga silmeavav, ma mõtlesin, ma jalutan sealt poole tunniga läbi, et mis seal ikka on ja pärast läks 2-3 tundi ja Neuschwanstein ja Saksamaal on nii palju nagu asju ja ma olen veel jõudnud seda, hiljuti just lugesin või nädalavahetusel oli mingi jutt, et Raini nendest jõekruiisidest, et seal on nagu lossi otsa ja ma tean selles, et Düsseldorfi kandis ei ole jõudnud veel sellises Rheingebiidis nagu käia, aga tegelikult, et minu enda kogemus on ka, et ja kõik need väikelinnad ja et ikka Saksamaa on selline ja kuidagi ta resoneerub. Et kui sa lähed kusagil Aasiasse, inimesi on erinevaid, eks ole, kes otsib eksootikat, eks ole, mina võib-olla otsin mingit nagu sarnasust ja väikest erinevust, eks ole, siis Saksamaal on seda tegelikult ikkagi päris palju sellist südamelähedast asja. Minul on täitsa ootamatu aasta tagasi ma olin pojaga reisil ja läbi Berliini lendasime, lend hilines ja siis meil tekkis ootamatult pool päeva vaba aega ja siis me vaatasime kaardi pealt, et kuhu me Brandenburgi lennujaamast kiiresti jõuaksime ja ma vaatasin, et seal on selline koht nagu Treptovi park ja see on siis sõja, teise maailmasõja memoriaal, kus on alles kõik need nõukogude aegsed memoriaalid ja Stalinid kiidetakse ja on sellised, ütleme klassikaline, aga ajaloo seisukohast on, ütleme, mulle avaldas väga muljet, et see on nagu väga huvitav asi ja kui sinna natuke juurde lugeda seda ajalugu, et see on nagu põnev. Veel kord, kui teil Brandenburgi lennujaamas on umbes 3 tundi vaba aega, siis seal on paar peatust metrooga olete kohal. Ja siin me peame eestlastena vist isegi võib-olla rohkem rääkima, sa anna ka muidugi nõu, aga kõik need automuuseumid ka, et ma käisin seal Mercedese muuseumis, mis on arhitektuur, lähed mööda seda Stuttgartis. Stuttgartis on Porsche, eks ole, et Stuttgartis peaks olema Porsche, mõlemad on seal, Stuttgartis on nii Porsche kui ka Mercedes, õige, eks ole, mõlemad on Stuttgartis. Mercedese muuseumis ja et see, mis oli kõige huvitav, ei olnud isegi need autod, aga ta kirjeldas, et kuidas ühiskond arenes. Seal kümnendite kaupa, eks ole, sa liigud alla, et mina isegi vaatan nii palju neid autosid, neid sa oled nagu mingil kujul nagu näinud, aga see ühiskond, kus oli need pildid, et kuna tulid turvavööd ja kuidas inimesed olid seal kiirteede ääres, pidasid pikniku ja vaatasid, eks ole, neid autosid, et see oli kõige huvitavam, et sa näed seda ühiskonna nagu arengut, et see ei ole nagu ja see on autodega koos käinud, et kuidas see siis kõike seda nagu liigutas ja siis sa saad ka paremini aru sellest Saksamaa autokultuurist ja sellest Euroopa südamest ja just see oli minu jaoks nagu kõige üllatavam, et kus need asjad nagu kokku läksid. Aga investeerimisideede universumi saate lõpus me peame ka rääkima investeerimisideedest korraks, et sellel aastal vist kõige edukam Saksa aktsia on olnud suurtest vähemalt Rheinmetall, et ilmsetel põhjustel et kui vaadata sektoreid, kui vaadata neid konkreetseid ettevõtteid, võib-olla ei saagi nimetada, aga sektoreid või suundi, et
et mis võiks olla see valdkond, mis järgmise paari aasta jooksul üles läheb? Jah, peab korra mõtlema, et mina ikka usun, et seal nagu võib-olla nagu just uued tehnoloogiad, mis aitavad seda nagu rohepööret nagu elu viia, et siin nagu see Saksa nagu metallitööstus nagu haru peab ennast nagu uuesti nagu leiutama nagu kuidas nagu oma asju nagu teha ja kuidas nagu siis võib-olla nagu konkurentidest nagu eristuda. Et ma arvan, see on midagi, mida tuleks võib-olla vaadata, aga see on vist pigem nagu selline nagu pikem plaan, et see ei ole nagu siis kohe nagu 2 aasta pärast nagu ennast nagu ära asunud võib-olla, et siin ma arvan, peab natukene nagu pikemalt võib-olla planeerima. Sa ise investeerid Saksamaale või investeeriks? Saksamaale ei, ütle uuesti. Saksa majandusse või Saksa aktsiatesse või niimoodi? Ma pean ütlema, et ma Saksa börsi nagu olen nagu jälginud, aga ei ole nagu niimoodi nagu valinud, nagu mis see, kuhu raha panna hetkel. Et selles mõttes nagu kindlasti nagu neid, ma arvan üldiselt nagu tasub ikka nagu neid suured nagu firmad ikka nagu silma peal hoida, nagu SAP ja Volkswagen ja nii edasi nagu nende peale. Ma arvan, et nad niisama nagu ei anna alla, et need on ikka nagu kaua edukad nagu ettevõtted olnud, et jah. Kõigile siis öelda, ma vaatasin Rheinmetalli järgi, et Rheinmetall on see aasta üleval 145%, see on kõik esimese 5 kuuga peamiselt tulnud, et vaatan, võin mingi aasta aega ka pikendada seda kohe. Nii, kas see on... See on ikka päris palju. Tundub, et see on et kui keegi tabas Rheinmetalli panna siin, eks ole, et aasta aega tagasi täpselt, et siis ta oleks teeninud ja tuubeldanud või 1,5 kordseks oma raha teeninud, paint 100 sisse, praegu on 250. Aga samal ajal ju üsna loogiline, et kui äkki tekkis vajadus kohutavalt sõjatehnika ja moona järele, et siis selle valdkonna üks suuremaid tegijaid üsna loogiline, et ta kasvab. Võib-olla tuleb natukene nagu veel oodata, nagu võib-olla nagu vaatame nagu kus see nagu uus valitsus nagu nüüd, kui nad nagu neid 500 miljardit nagu panevad nagu majandusse, nagu kuhu ta täpselt nagu mis fookused ta nagu läheb, et nagu kus pannakse nagu kõige rohkem raha. Et ma arvan, et seda tuleb kindlasti jälgida ja siis saab vastavalt sellele võib-olla nagu mingi parem indikaator, nagu mis sektor hakkab nagu mis sektoril hakkab nagu hästi minema. Ja lõpetuseks peab ikka küsima, et jääd siis ikka Eestisse või kuidagi või eks ole, et ära sa nüüd ütle, et sa kusagil edasi siit lähe. Ei ole küll hetkel plaanil kuskil mujale minna, et kuskil ei ole parem kui Eestis. Ei selles mõttes nagu, et elu kvaliteet Eestis on kindlasti hea, et ja ka nagu karjäärivõimalused on ka. Et ma olen siin 10 aastat nagu enam-vähem nagu töötanud, et siis mul pole nagu põhjust praegu kuhugi minna. Nii, daamid ja härrad, Tobias Koch, CGI-st, aitäh, Hanno Lindpere ja Ando Sinisalu, saade oli investeerimisidede universum ja kuulake meid jälle.